coob kawg lawm na, tsis muaj kiag los twb muaj 10 leej. Es niaj hnub nim no lawv tseem tab tom nres rau qhov tias lawv xav xav rho lawv cov nyiaj los los lawv rho tsis laib li. Tsis muaj ib qho way lawv rho tau cov nyiaj rov qab los. Ces kuv qhov no ces tseem tsis tau los li thiab. Ces kuv tseem tos seb kuv tus muam nws qhov na, nws qhov ne, ib ob hnub no nws rho puas laib los, rau qhov hnub hmo nws twb try to rho tsis laib. Thank you again. So, kuv qhia li ntawd rau nej sawv daws, nws yeej yog ib qho nyuaj kawg. Niaj hnub nim no kuv tseem xav kom kwv ciaj sia, kwv ciaj sia ces wb yeej tuav tuav npe swm lawm ces tej zaum nyaj nws yuav tsis xav li cas rau kuv lawm. Kuv tseem xav kom kwv ciaj sia los proof kiag rau peb thiab cov upline thiab cov fan fan los yog cov downline ntawd, cov upline ntawd, nej chim chim nej tuaj comment ntau ntau yam rau kuv ne, hais tias kuv ruam ruam kuv tsis paub es kuv thiaj ua tsis laib xwb no. Nej tawm los demonstrate kiag rau peb na, nej qhia kiag qhov tseeb tseeb na. Nej qhia kiag qhov tseeb tseeb tias ok, zoo li yav tas dhau los nej muab nej cov system coj los qhia tias ne, kuv nyuam qhuav ua tau ib lub cycle no xwb kuv twb tau npaum li no phav nyiaj lawm na, es kuv twb tseem yuav tso ib cycle ntxiv na. Nej muab kiag qhov system ntawd rov qab coj los qhia, es nej qhia qhov process tias ok, peb transfer, nej cov nej twb nrog peb caij lub nkoj thiab nej tsis txawj ces qhov transfer yog nws zoo li no na. Qhov transaction step one yog li no, ces step two yog li no, es step three yog no, es koj yuav enroll koj qhov nyiaj rov qab los rau koj lub bank mas nws yog li no no na. Es kom peb paub, peb txhob muaj qhov skeptical, peb txhob muaj qhov txhawj qhov nyuaj siab, es qhov hais xav twj ywm, hais tsis zoo hais tias tsam dag no, es peb thiaj li kaj siab na, peb thiaj li tsis muaj qhov phem phem coj los hais ntau ntau es lub business ntawd nws thiaj li yuav mus zoo. Tsis tas li ntawd, qhov crypto lending no, qhov platform yog tiag tiag lawm tiam sis qhov peb Hmoob ua mas tseem yog scam. Kuv hais tiag tiag rau nej, scam no no mas kom nej nkag siab kuv qhov definition scam os. Qhov platform ntawd crypto lending tsis muaj pyramids na, ok. Es hais tias tus nyob puag saum no ces yuav tau 20% los ntawm tus hauv qab no, ces tus nyob hauv qab no yuav tau 15% los saum tus saum toj, ces los mus rau 10, ces 8, ces 5 na, es muaj xya generation na. Tej yam no yog scam. Ok, tej yam no yog scam.